¿Qué tal, profe? Buenas noches. Son mis prácticas de flip-flops y latches, en la cual yo voy a hablar del tipo D, T, SR y JK. Voy a tratar de cortar el video un poquito porque tengo problemas con este de ceilings. Me saca, así que me saca y me traba mi laptop. Y pues bueno, trataré de hacer un video por cada una de las flip-flops y los latches. Así que voy a comenzar con el latch tipo D. Ok, este es un circuito combinacional en el cual nosotros tenemos aquí la entrada D con el enable. Pues nosotros sabemos que el enable solo es un bit de 0, de que va de 0 a 1, que pues nos sirve para activar o desactivar un multiplexor. Aquí tenemos también el símbolo lógico, que es este de acá, y aquí nuestra tabla de verdad para el latch tipo D. Aquí como nosotros podemos ver que si en el enable tenemos un 1 y en la entrada D tenemos un 0, en la salida solamente vamos a tener que un 1, que es el latch del reset. O sea que entonces aquí en la salida vamos a tener QN. Ahorita lo vamos a ver. Y si tenemos un 1, 1 en las dos entradas, pues en la salida vamos a tener así que el dato. Aquí en lo último, en 0 y X, no va a cambiar para nada. No cambia. Se queda en el mismo, se puede decir que guarda el último estado que, que pusimos en este caso, pues sería este. Ok, entonces, ahora sí, procedemos a lo que es la parte de ceilings. Aquí nosotros podemos ver que aquí está el latch D, tipo D, en la que yo declaré lo que son las salidas. En este caso está el D, el enable, Q y QN. Aquí nosotros, lo voy a explicar al profesor, que aquí tenemos en enable, aquí vamos a decir que el if, el enable es igual a 1. Cuando que aquí es D, que aquí, mm, asignamos todo a Q y not D, como por ejemplo aquí en el circuito que nosotros tenemos las NAND y aquí esta sería la NOT que va entrando de la D, está negada. Entonces aquí es esta parte. Y entonces nosotros al simular, al simular aquí en eSIM, nosotros tenemos que aquí, por ejemplo, si nosotros tenemos, si aquí no tuvo ningún dato, pero nos fijamos que aquí el récord está contando, y al igual aquí tiene un valor, entonces va un valor de 1, pero aquí tenemos ahora un 1, 1, entonces en la salida tenemos un 1, pero como n no tenemos nada. Entonces vamos más por acá, y el valor no va a cambiar hasta que llegue hasta aquí. Justo en este momento solamente es cuando cambia, como si usted nos había comentado. Entonces en este momento es cuando realiza el cambio que hay aquí. Y solamente ahí en ese momento es donde cambian nuestro circuito, en esta parte. Donde tiene que es donde vale 0 y en el enable 1. Aquí es donde cambia nuestro circuito. Ahora miremos a la parte de el flip-flop. Ok, de esto pasamos al flip-flop tipo D, que en el flip-flop también tenemos el símbolo lógico, que es y que también tenemos también su tabla, en la cual en la salida D si tenemos un 0, y en el clock pues va a ser una subida ascendente. En la salida vamos a tener un 0, si tenemos un 1, también igual de la misma manera. Eso lo vamos a comprobar así que con programa. Aquí si nosotros nos damos cuenta en esta parte, tenemos aquí lo que es la parte de nuestra librería y igual nuestras salidas, nuestras entradas y salidas. Tenemos dos entradas y dos salidas. Entonces aquí tenemos D y tenemos el reloj Q y QN. Entonces aquí nosotros tenemos un restrict edge para CLK y
se parece mucho a lo que es la parte del latches, pero solamente que nosotros cambiamos el enable por SLK. Y aquí también le declaramos esta variable. Entonces ahora para nosotros aquí en la simulación, nosotros tenemos que es aquí que D nosotros tenemos un 1 y el reloj va normal, aquí va a salir igual 1, si nos damos cuenta. Pero entonces cuando nosotros ahora le damos que sea 0, ahora el cambio lo va a hacer hasta aquí, en esta parte. Hasta esta parte es donde hace el cambio, pero llegan solo hasta aquí. Aquí hacemos el cambio de la variable de 0 a 1, pero el cambio lo hace hasta acá. En esta parte es casi igual que el HS, solamente que aquí nosotros podemos ver también igual que de la misma manera, pues nosotros obtenemos lo que es la parte de el mismo resultado. Aquí nosotros podemos observar que pues lo único que está cambiando también es aquí, por ejemplo, el 0 y el 1. En el reloj tiene le di, ¿cómo se llama? Le forcé un clock así que le di de 5 microsegundos. Entonces, base a eso se va a ir yendo de 5 microsegundos a 5 microsegundos. Y pues, pues nada, aquí ya en la variable de eso le agregamos lo que es una constante forzosa. Y por ejemplo, aquí tenemos el 1 y el 0. Y pues así es, de, este es el tipo, lo que es el tipo flip-flop, tipo de, después le voy a enseñar que si se me llega a trabar mi laptop a la hora que yo simulo, porque me sale como que es un virus, no entiendo cuál es ese detalle, pero me sale eso. Ahorita voy a ir a pasar al otro, que, que sería el latches tipo T. Ok, tengo problemas ahorita con Linux, no me deja simular. Creo que voy a tomar la otra alternativa, que es hacerla una por una, así que voy a hacerlo. Ok, listo. Entonces aquí tenemos lo que es el HTTP. Aquí de la buena manera tenemos el circuito combinacional, que en este caso tenemos a T, que es una variable, va con una NOT y dos AND, después una XOR, y también va conectado a un Enable, que en este caso es y Y también tenemos así que en la tabla de verdad es esto, que cuando tenemos un 0, este va a ser un 1, y cuando tenemos un 1, este va a ser un 0. También tenemos el símbolo lógico, el latch, y ahora vamos a pasar a lo que es la parte del programa. Aquí en el parte del programa nosotros tenemos lo que es esto, el latch tipo T, y tenemos lo que es aquí como en ese, yo me fui guiando como en el primero, y así que entonces aquí en el proceso yo declaré el enable y el tipo T. Entonces en el enable tipo T dije que entonces va a valer un 1 cuando la node T el node T asigna un Q, en una Q aquí en esa parte. Entonces en la T tenemos que esto va para también igual, en la salida de la T también va para el QN. Y ahora, pasándolos en la simulación, nosotros podemos observar aquí en esta parte que nosotros tenemos aquí en T, tenemos 0 y en el enable 0. Pero cuando ahora en el enable tenemos un 1, en Q ahora tenemos un 1, pero en el QN tenemos un 0. Entonces ahora pasamos ahora sí que a la siguiente. Esto lo hago mediante un reloj también. En el enable tenemos un reloj que es de 0 a 1 como por 5 microsegundos. Entonces podemos observar aquí que aquí cambia, en esta parte cambia también, a la hora que yo asigno un 1 en esa parte de T del tipo T. Entonces cuando está activado el tipo T, nos fijamos que en Q ahora tenemos una salida que es 0, pero en QN ahora tenemos la salida que es 1. Entonces ahora procedemos aquí, que ahora si nosotros volvemos a cambiar esa variable, ahora tenemos que T vale 0, pero entonces aquí nosotros vemos que aquí en este momento cambia.
cambia con respecto a lo que es la parte de lo que nosotros tenemos. Por ejemplo, si aquí en esta parte teníamos un 0, en Q ahora vamos a tener un 1, pero aquí en QN tenemos un 1 y ahora tenemos un 0. Entonces, de esta manera nosotros aquí nos podemos fijar cuando tenemos aquí en Enable 1 y en Q1 y QN 0. Entonces, de esta manera, pues así hacemos lo que es la parte de la simulación en latches así que, tipo T. Y ahora voy a proceder a hablar sobre el flip-flop de igual de tipo T. Cierro esto y voy a comenzar. Ok, ese es el latch tipo T y ahora vamos al flip-flop tipo T. Ok, aquí en el flip-flop tenemos el circuito combinacional, que aquí también nosotros nos podemos ver que está en la entrada T para en nuestras ANDs y la entrada del reloj que sería esta, que es CP. Ok. En la entrada del es el símbolo lógico se ve de esta manera, pero aquí en la tabla de verdad, aquí nosotros tenemos que cuando t vale 0, siempre el reloj va a ser de manera ascendente y nuestro acelerado siempre vamos a tener en este caso un 1. Pero ahora si tenemos en t un 1 en el reloj, en la esquina del reloj, y también igual una subida ascendente, vamos a tener un 0. O sea, casi prácticamente aquí no va a cambiar, pero aquí cambia. Así que ahora vamos a nuestro circuito, en un circuito a nuestro programa, y nosotros de la misma manera yo también me fui guiando así que con el código, y aquí tenemos la entrada T y el clock. En esta manera nosotros ahora sí nosotros programamos un reset edge que va a ser para el clock y el not T para Q. Entonces, así de esa manera yo hice el código, y ahora pasamos a lo que es la parte de la simulación. En la simulación, lo que nosotros tenemos aquí es que si le voy a dar un poco más de espacio. Ok, listo. En esta parte, si nosotros nos fijamos, igual de la misma manera, tenemos el valor del número 1, que cuando va entrando, aquí el reloj va haciendo su, va contando, va yendo de 5 microsegundos, y aquí pues vemos otra vez que si cuando tenemos 1 no, esto es 0, pero aquí en QN tenemos un 1. Y si ahora el cambio va a venir en esta parte, hasta acá. El cambio ahora existe hasta acá. Cuando no es hasta donde hicimos el cambio, sino hasta que pasó cierto tiempo para que ¿cómo se llama? El programa detectara que ya hubo un cambio. Entonces, cuando pasó cierto tiempo, entonces aquí en esta parte hubo un cambio en la parte de la salida. Entonces, ahora es al revés. En la salida tenemos un 1 y en el QN tenemos un 0. ¿Por qué? Porque aquí en T tenemos un 0 y en el reloj tenemos una entrada ascendente. Entonces, así como en esta parte, en lo que es la tabla de libertad, así se muestra. Bueno, ahora vamos a pasar a lo que es el H tipo SR. Y ahorita que le digo, tengo algunos problemas, pero lo estoy haciendo.